Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el azul y agita su marco. Cuando mire el fruto del cerebro humano, cuando mira el fruto. Shireen Abu Akleh dijo: elegí el periodismo para poder estar cerca de los pueblos. Eligió estar con los pueblos para contar las historias de las personas que se enfrentaban a la violencia todos los días. Personas a las que el régimen zionista niega el derecho a la salud, a la dignidad, incluso el derecho a la vida. Pero siguen luchando, siguen resistiendo y siguen viviendo y llevando adelante los movimientos populares de liberación. Hoy plantaremos un árbol de olivo como homenaje vivo y creciente a Shireen y su dedicación a cubrir con valentía y veracidad palestina y a compartir las historias del pueblo palestino. Los árboles de olivos tienen una importancia especial, ya que son resistentes a la sequía y crecen en suelos pobres, lo que refleja la resistencia y la capacidad de recuperación de los palestinos. Viva Palestina Livre! Viva! E é um espaço de homenagens a lutadores e lutadoras que contribuíram, assim como a nossa companheira da comunicação palestina, contribuiu com a luta dos povos no mundo, da história do MST, né? É da natureza do MST que constituímos, especialmente na Escola Nacional Florestan Fernandes, um grande bosque da solidariedade. Então, muitas das árvores que estão plantadas aqui é desde a construção da escola, né? Então, isso é muito valoroso para nós, é muito significativo. Então, mais uma oliveira sendo plantada e ainda nesse espaço germinal, que tem, como o próprio nome já diz, né? De germinar, de fazer brotar, de fazer uma passagem, né? De poder frutificar, nós queremos fazer memória a nossa companheira palestina e nada mais simbólico do que a oliveira, né, representando o povo palestino. Então convido a plantarmos juntos esta árvore e que ela seja frondosa, né, que possa resistir assim como o povo palestino tem resistido historicamente. Aos nossos mortos, Shireen vive! La lucha sigue!